Nagtiripon kasubong aga ang total na 61 tenants asin empleyado kang Embarcadero de Legazpi. Ini nga ni mag-atender sa Disaster Risk Reduction Management Seminar na ginibo sa Event Plaza kang nasambit na business center sa syudad ng Legazpi. Naimbitara na maging guest speaker sa pagtiripon si Eugene Escobar, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO, kung saan tinukduan kani ang mga partisipantes kan mga dapat gibon lalo na kung pigbibisita ang probinsya ning mga natural na kalamidad, arugang bagyo, paglinog, tsunami, landslide, pagkikilat, asin pagtugak ang bulkan. Dugang pa niya, dahil ta nasa coastal barangay ang Embarcadero, delikado ang lugar sa tsunami. Expose kita sa malain-lain na peligro, ngunya na yaong kita sa may gilid kan dagat, so in close proximity kita sa effects kang storm surge, sa paros na darakang bagyo, and kung magkaigawa man ki tsunami, kita po ang enot ng tatamaan digi sa Legazpi City. So mahalaga na maging informed po kita mga tao, asin maaramat kung anong mga sinyales na kung sakali na mangyari ini, mas lalong mapaghandaan tanganing mabawasan po ang epekto kanina sa tuya. Pigtungkusan man ni Escobar ang pagkakaigwa ng mga ekipahe sa kada establishmento in kaso magkaigwa ng emerhensya. Business establishments, araw ganing Embarcadero. So because they cater to a community and medyo dakol na tao, so kinakaipuan naman na magkagasin na mga ekipahe na makakatabang na mawarningan sa mga tao. Because part kang role and responsibility sa rong establishment is to also protect their clients. Saro sa mga nagpartisipar ang 2 taon ng tenant na si Jaira Mariposque. Sabi niya, bintahin ng gad na nagkaigwang siring na aktibidad dahil mas nadudugangan ang sa iyang kaaraman na pwede niya man mahiras sa iyang mga kapamilya. Kung dumating man yung time na kailanganin naming rumisponde or parang maging safe, maging ligtas, hindi lang yung negosyo namin, kundi kahit yung sarili namin mismo maging ligtas. Maganda po na may alam kami about dito. Sigun kay Raymond Pasano, ang pamayok ang safety and security asin IT kang Embarcadero, taon-taon talaga ninda pigigibo ang aktibidad. Asingon niya na taon, nakatuwang ninda sa aktibidad ang APSIMO. Obheto nindang maging preparado ang sindang mga empleyado asin tenants, nga ni maiwasan ang casualty sa mga oras ng emerhensya. Sa mga advocacy sa Embarcadero na matawan sila ng awareness, particularly sa mga empleyado, sa mga tenants, para naman magkaigo sila ng idea, no? Magkaigo kay idea kung anong gigibuhon kung halimbawa magkaigwa kay disaster, magkaigwa kay mga hazards na maabot ay tamang pigahagad, and at the same time, saro ini sa paagi para maaraman ninda and makagibo sila ki plano para magkaigwa sila ki business continuity plan. Mientras tanto, katakod kang aktibidad, sa aga nakatalaan man na magkaigwa ng fire drill, asin earthquake drill ang Legazpi City Fire Station sa laog kang business center. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.